Baik. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Sehat itu penting, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya ri wettutta sehat, tagaspol memang. Maksudna ri wettutta sehat, iya ko engka keluargata mattasia, engka bali bolata mattasia, lo memang mattasia. Engka seddi wettu matu, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bali bolata na mattasia, de'na tolle lao nasamari. Malasa naki, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itulah sehingga kata Allah, "Ightanim khamsan qabla khamsin," he, jamaahna Masjid Miftahul Falah, naseng Nabitta. Pakkiguna memang nia limae sewwa-sewwa sebelum datangnya lima sewwa-sewwa. Apa yang dimaksud oleh baginda Rasulullah? Salah satunya adalah wasihhataka qabla saqamika. Pakkiguna memang ni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka seddi wettu matu, Pak, Ibu, awe. De'na tolle lo mabbarajama. Makanya ri wettutta sehat lo memang naki mabbarajama. Iya. Ri wettutta sehat pake memang ni wettutta lo mabbarajama. Pake memang ni wettutta lo mattasia ko engka keluargata mattasia. Pake memang ni motorota. Aja na tuli tabissai, tasampo, tabissai, tasampo. Meloki magai. Iya. Aja na tuli sepeda pokka-pokka mi tapake lo masigi. Tapake motorota, Pak. Engka seddi wettu matu, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, arunna lagi motoro'e, de'na tole mangkalinga. Iya. Ibu namanya apa? Udah tu motoro'mu, aja mangkalinga. Iya. Biasa engka to motoro makkoro, Pak. Ai, maja mangkalinga turunna motoro'e. Udah, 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 udah. Mabilo, mabilo. Makanya ri wettutta sehat, Pak, Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah, pakkiguna memenni sehatta, jamai pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Selanjutnya, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kita pandang enteng tudang-tudatta iwenniwi. Iyana tudang-tudatta iwenniwi, naseng Nabitta, "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, "yaltamisu fihi ilman," nia'na melo ilo maringkalinga nasihat agama, nia'na melo ilo sipulung-pulung matuntu paddissengeng, makkeda Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kaki kita ke tempat ini, Pak, Ibu, insya Allah itulah yang akan memudahkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Ini yang pertama. Yang kedua, makkeda Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana nia'na melo ilo maringkalinga nasihat agama, melo ilo mattasia, appalanna tudang-tudanna ummakku itu, naseng Nabitta, pada appalanna yakku massempajang sunna sisebbu rakaanna. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Matinro gi aja. Oh, Besti. Purana giga massempajang sunna sisebbu rakaanna, Bunda? Oh, Pak. Purana giga massempajang sunna sisebbu rakaanna, Pak? Aja na, Pak, qabliyah ba'diyah lagi, Pak, sebelum dan sesudah sholat saja, Pak. Maka watangi pigau, betul? Engka memang tu je tau lo mabbarajama, naputara memang tu ni sandala'na, napangolo-ngolo ni. De tu kapang gaga koe bade. Betul. Apalagi ko nangkalinga engka tapparkir oto, makalelena sempat ceramah sih. Makalele si nangkalinga imang, Allah. Kan memang apa ceramah sih. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, maka watangi pigau. Engka lima toje jamaah, nappa mabbarasa lallo tau. Imangi, "Assalamualaikum warahmatullah." Moni ni pintu ki, ade. Iya, lupa. Engka lima toje jamaah, pada je kuang ke kompor gas ya wana murid. Itu kapang gaga pada. Iya. Koni te, Masjid Taqwa. Hah? Oh, Masjid Taqwa Pinrang. Berarti itu Masjid Taqwa itu. Oh, kare apa naseng Masjid Taqwa? Angkara takwa dalam kota e. Jadi, bersyukur kita pada malam ini, Pak. Makanya Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku, pada appalanna massempajang sunna sisebbu rakaat. Alhamdulillah. Yang istimewa malam ini, Pak, tabe, iyana tudang-tudatta iwenniwe tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala, Pak. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki wennie we, Pak Ibu, naobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala, "Kat! Maiko." Malaikat. "Kat! Engka tu atakku ko tatae. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama, noko sabbiwi naseng Puang Allah Ta'ala." Masya Allah, malam ini, Pak, Ibu, malaikat hadir menyaksikan kita. Makanya tabe iya ko to maringkalinga tu ceramah, Pak, bermajelis taklim, insya Allah malaikat selalu hadir menyaksikan kita. Makanya resonansi yang dibawa oleh malaikat itu bawaannya adalah ngantuk. Makanya ko to mangkalinga tu ceramah si manggale-galeta. Kenapa? Disaksikan oleh malaikatnya Allah, bawaannya adalah ngantuk. Kenapa? Ada kebahagiaan, ada ketenangan dalam diri kita, Pak. Jadi, de' itu tu cakkaruddu ko mangale ki de'. Iya. Itulah resonansi yang dibawa oleh malaikat, bawaannya selalu ngantuk, tuli melo ki matinro. Pada saingnge ko matennalla, de' papinadita. De' gaga sarata. Betul. Betul. Mai kalau ada nyawita mangale. De' nasabbi bawangi malaika'e, Pak Ibu. Tapi nelle doangki malaika'e, apa kata malaikat, "Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga okko bolana almarhum Muhammad Ali, ya Rabb. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Jadi aja kita pandang enteng itu, dan tambah. Iya, nih. Iya. Luar biasa mulianya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka memang toje tau. Sala nangkalinga pengumumangnge ko masigi. Bapak-bapak, ibu-ibu, ko puraki massempajang Isya matu, parelluki maringkalinga tasia. Tasia lemmi napakkuli-kuli tasia. Nih. Iyo, bio ko benena upa, talo maringkalinga tasia, enro iyo ko bolana Muhammad. Sai, ya, iko nalo. Ele mo je tu napakkuli-kuli ustaz. Iko tania neraka suruga ini. Lorako. Makanya benena tolona je, naseng, asal laga muka ko ustaz. Makanya benena sipuji ko. Ustaz besti je. Apa natama ko tata iya. Pulang itu ustaz besti tu kullu nafsin za'iqatul maut. Siddi mi aya'na ko matasi tau. Siddi mi aya'na itu ustaz ko matasi. Kullu nafsin za'iqatul. Tapala maneng iya, iya. Wenni-wenni tangkalinga. Maka tungka-tungka makkenyawae akan merasakan yang namanya kematian. Ya, lain itu tidak pakkoli-koli, ustaz. Ipakkoli-kolingaki itu lagi nama lilu ki. Sodding. De' to kan sing sodding. Wala lisu. Ipakkoli-kolingaki itu lagi nama lilu ki, apalagi aku de'. Nah, iya ro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Ibu, kenal Nabi Nuh? Kenal di mana? Lasotta. Engka to pura kutanai makkeda kenal Firaun, naseng kenal, ustaz, engka kau melo kallisu masiga iya. Ke keluargana Firaun aku iya. Masya Allah. Degaga jiki pasangi ko tatai degaga. Ya? Makanya tu ditudang-tudang, jadi macekke ki. Cawe toni lampue, totto toni, gora-gora toni. Na de' sisa mana hagaga perasaanta teta kasi tappano sase mamminya. Olo resi biciki, alangi ki ustaz. Tapi dia, aja nanya, aja na perikada. Kucarita mukki tu baja ko Katteong. Usulang baja ko Katteong. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi tabe, terutama siapa mati. Lalu kita tes ada matasi. Ya? Oh, jam 9. Oh, iya, jam 9 atau apa? Jam 9. Baik. Ya, baik. Iya lah, cocok nih, cocok. Iya. Wih, aku tette asera, wih. Nama tinro mana naki mati. Atau tahan kita tu tette 10? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tahan kita tu tette 10? Iya, aku tahan itu aturan ini lokal di siap. Ya, boleh. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, yako to melo pahang ya mateangnge, Pak, ajakki to makkutana apa sanroe. Yako to melo mabbicara mate. Bagi, bagi. Kipas. Parang sih, me postas. Wah, saya ini gaga perasaan. Sila-sila malebbiku nanya tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, yako to melo pahang ya mateangnge tabukkai Quran. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, engka na batas pura pole. Fa iza jaa ajaluhum, yako nadapi ajal pura kupattentuangngi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju makkotoparo, de nawedding ipamaju. Makkoni alena Pak Ali, Pak. Alena Muhammad Ali meninggal di umur, ya, 49. Malolo mopa, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara enam. Pak, tai, kuani ro, tai, melo nampa, kuani ro, Pak. Tau na kasi, iya, siddi na, Pak. Tai, Pak. Iya, siddi. Iya. Hari itu kau cai, Bapak. Iya. Oh iya, pajagai ka, Pak. Hari itu kau. Ayo, ayo. Oh ya, apa kau jamaah ini mana? Iya. Iya, konero. Ko lupai ni sambunganna ceramah. Oh, iya. Jadi tabe, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum." Iyako nadapi ajal pura kupattentuangngi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju makkotoparo, de nawedding ipamundur. Makkoni alena silessuretta Puang Muhammad Ali. Iya. Padahal makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Makkoni umuru'ta, Pak. Iyako 60 taung umuru'ta menuju 70 tahun, makkedai Nabitta, benneng yaseki sangking-sangkinganna nakitu apa tu. Siaga ni umuru'ta? 70. Sangking-sangkinganna. Pokokna sitaung mani. Jadi, iyako 60 taung umuru'ta, Pak, tabe, na de'pa to mainga, he, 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 he. Oh, Pak. Oh, Pak. 60 taung umuru'ta, de'pa to mainga, de'pa to massempajang, de'pa to masigi, aga melo tapi kau. Iya. Tuli melo natang, engka moto matu. Engka moto matu mate. Masya Allah. Iya, engka matoje tau, Pak. Ai, pada matoje koi tutu ni atinna pole ko hidayah Puang Allah Ta'ala. Mate ni engka to sampah-sampahnya ni jiwa. Engka jero bali bola, matoa toni na perlu massempajang. Iyo, bali bolamu. Tapi iko belum tentu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Iyako nadapi ni dapi'na, de nawedding ipamaju makkotoparo, de nawedding ipamundur. Iye, bainena Muhammad Ali almarhum, namupekogi batena mappoji bainena almarhum, namupekogi batena mappoji anakna almarhum, tidak akan mampu menghalangi keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasaba magi, nadapi ni batas pura garisikeng ko Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe, Pak, engka melo kupudakki wenni, rahasia iya. Iya, okko tomi tatai kupau iya. Aja kita popoi saliweng, rahasia iya. Ternyata ada amalan, Pak Ibu, yang mampu menunda kematian. Pak Ibu, Pak Ibu, ada satu amalan, kata para alim ulama kita, insya Allah amalan ini mampu menunda kematian. Ustaz, mainga mokko aja itu. De'ga je pale na baru-baru je tu mupau, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia engka na batas pura yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi na ajalanna pura pattantoi ko Puang Allah Ta'ala, de' nawedding ipamaju makkotoparo, de' nawedding ipamunru. Maga sinangka je makkotu makkada ada amalan yang mampu menunda kematian. Mainga mokko gaje tu. Dalam ayat yang lain, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tidak akan meninggal seseorang terkecuali atas izinku," kata Allah. Maksudnya apa? Maka itu panritata namu nadapi ni dapina. Ya kulepa nakkilokangi Puang Allah Ta'ala, maka seseorang itu pun tidak akan meninggal dunia. Okkoni ni patafsirita, para alim ulama kita mengatakan maka ada yang mampu menunda kematian itu. Tabe, tangkalinga, Pak. Kenal Nabi Ibrahim? Hei. Kenal ki? Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yakko bolana, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Takko engka manaha tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, enak tamako. Ternyata yang hadir di depan pintunya Nabi Ibrahim adalah seorang pemuda. Kallolo, Pak. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aga parellummu, Nak?" "Ya Ibrahim, insya Allah baja tette asera meloka kasi botting, kupuminasai hadirki baja." Makkedai Nabi Ibrahim, "Oh iyo, Nak, baja pi, insya Allah tette asera di, iya, tette asera." Lisu nakko. Lisu ni lapung kallolo. 10 menit kemudian, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina itu. Nasang iya aku. Makkedai ni ero. Nasang iya je. Loi nabukka pintunna, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Makkedai malaikat maut, "Iba, Ibrahim." Iya tu ko Ibrahim asenna tau, dua mi tu asenna, Pak. Iya ko tania Iba, Ibora. Kamu karo de? Makkedai malaikat maut, "Iba, niga ero onna kallolo engka ko bolamu?" Makkedai Nabi Ibrahim, "Ah, tokko tu he. Panynyingku lu he." Jalan ceritana. Iya. Magai, meloi kasi botting baja tette asera. Apa kata malaikat maut? "Ibrahim, iya naleppaka okko bolamu e. Nasaba iyaro kalloloe de'na nadapi baja umuru'na lettu tette asera." Makkedai Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaboro, aga ja sengaja mutakkaboro. Na jama-jamakku je itu. Semua hamba Allah yang saya ingin cabut nyawanya, Ibrahim, engka maneng ni ko pala limakku e. Itai." Iya, makkoro jalan ceritana ro. Makkedai malaikat maut, "Itai." Engka memang yasenna. Makkedai Nabi Ibrahim, "Wai, kasi." Jadi, makkedai malaikat maut, "Iya miro leppaka pudakko, Ibrahim." Makkeda de'na nadapi umuru'na ero kalloloe lettu tette asera baja. Jam 8 sebentar malam, eksekusi. De'na wedding de. Labani malaikat maut, mappikkiri Nabi Ibrahim. Ai, massuka ka jero ko panynyingku lu pudang ero kasi kalloloe. Makkeda botting ko masiga na. Supaya mupirasai mui botting paroe. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Ai, aja na, sama saja saya mendahului keinginan." Natajangi tette 8 wenni, de'pi gaga beritana. Natajangi tette 12, de'pi gaga beritana. Natajangi ele, de'pi gaga beritana. Tette 8. Engkana tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Ibrahim, "Malaikat maut siro." Lalu nabukka pintunna, makkedai Nabi Ibrahim, "Iya iko parne." Tau massahabat je. Semua nabi dan rasul Allah, Pak, tabe. Semua nabi dan rasul Allah massahabat sibawa malaikat maut. Semua nabi dan rasul Allah bisa berbicara dengan malaikat maut, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya iko parne, muballisiki." Makkeda melo ko mala nyawana tette 8 wenni, na de'pa tette 8 ni di ele, de'pa jero mate kalloloe. Apa kata malaikat maut? "Iba, iya naleppasika okko bolamu. Ri wettunna melo kacabui nyawana ro kalloloe wennie tette 8, natahangngi limakku Puang Allah Ta'ala." Masya Allah. Apa kata Allah? "Malaikat maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda umurnya 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Ditunda oleh Allah 70 tahun. Bapak Ibu. Bapak Ibu. 70 tahun. Makanya Nabi Ibrahim aga memang napigau. Engkalingai Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wettunna lisu iro kalloloe pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Miftahul Falah, massidekka. Jalan ceritana te. Jalan ceritana. Leppangi massidekka iro kalloloe wettunna lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim, itulah sampai menjadi sebab ditunda kematiannya oleh Allah. Jadi wedding jaji, Pak Ibu. Pak Ibu. Pak Besti. Wedding jaji pura manenni menre asatta okko limanna malakal maut. Tapi po, wedding jaji pura ni menre asatta okko limanna. Wedding jaji. Wedding jaji, Pak, tapi he, pura manenni menre asatta okko limanna malakal maut. Tapi ditunda oleh Allah. Nasaba magi, massidekka ki okko masigi. Appatamaki doi dua sabbu. Makkedai Puang Allah Taala, malaikat, aja jolo wala itu. Jamaahna Masjid Miftahul Falah itu aja jolo wala nyawana. Mappanangka Puang iya. Saya tunda kematiannya, kata Allah. Siaga taung, Pak? Makkedai Puang Allah Taala, 2 tahun. Na dua sabbu tomi itu. Tuli melo to mega. Nah, iya tona itu tabe-tabe. Ko to melo mabbicara sidekka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magero ko to melo lo masigi tuli piliru duit kami nak bicu. Ibu. Ibu. Akko gira? De. Tapi paling tesi, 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 paling tesi. Tapi iya ko engka duit 70 sebbu dua lampa, 50 sibawa 20 sebbu, iya ko lalo celengangi ko elo tadi kegeta pertama. Ya? Siaga? Ah, iya, 20. Ini, Pak. Makkaraki 70 sebbu, 50 sibawa 20, makkada 5 sebbu. Mancaji dita 80 sebbu, 80.000 pattellu lampa, 50, 20, 10 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge, dua kira pertama. 10 ya, Ustaz. Mancaji dita 85 sebbu patang lampa, 85.000, 50, 20, 10, 5 sebbu. Jadi, paku makkutana, 5 sebbu. Jadi, perkara sedekah. Mancaji dita 87, Pak, 87.000 lima lampa, 50, 20, 10, 5 sebbu, dua. Duke kita pertama, Pak. Duke kita pertama ini. Ya? Dua sebbu. Dua sebbu. Ini, ini. Ini. Dua sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 50 sebbu mele pertama, mappatta to kita lisu. Amaku. Itette ni. Lah. Perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Padahal, tabe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Miftahul Falah. Berinfaklah, bersedekahlah sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah. Asal lagi, makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessa kale, apalagi tau se. Oba. Oba. Semangat, semangat ini, Pak. Tau massidekkai lagi masessa kale, apalagi tau se. Apa kata Allah? Iya ko mate nakko, jangankan menunggu datangnya hari kiamatku, kata Allah. Okko ko caliro'na kiburu, iya ko noknako, engkau akan memintaku, kata Allah. Wa yaqulu Rabbi, wa yaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah. Ya Rabb, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Patuo ka Puang cinampa mua. Makkeda malaikat, melo ko maga? Wa asaddaq, melo ka massidekka. Makkeda malaikat, engkau sudah meninggal dunia, pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah lakukan di dunia, kata malaikat. Magero to matewe, Pak, Ibu. Naillau lisu ko Puang Allah Ta'ala, tania lisu massempajang. Tania lisu lo Makkah, tania lisu mappuasa. Lisu massidekka. Karena pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur, Pak, ya ko engka naki ko lewana caliro'na kuburu'e, maka pahala pertama yang Allah perlihatkan di alam kubur adalah pahalanya tania pahala sekke, pahala sedekah. Okona kira nappa niki masa sekali, di situlah penyesalan pertama kita, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappa naki millau ko malaikat-malaikat, patuakan sudah, ya Allah, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Ega pakai pale appalanna dibonyoi Puang, balisu. Ega pakai pale appalanna di 2000, we, padahal ero engka kasi 50 ku, engka 100 ku. Mapa tanero ku panopo palisu ka. Nappa ka melo massidekka. Sudah tidak ada kesempatan lagi, Pak Ibu sidang jamaah. Ya Allah, palisu ka, nappa ka melo lisu bali ulawakku. Akkeda malaikat, aja na mulisu lo bali ulawakku, pura na baru lakkaimu. Nale modala. Tania modala baine ya. Modala usaha. Maselle'na usaha e, inaro nabbiniang. Jadi sebelum penyesalan ini muncul, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bersedekahlah, bersedekahlah, karena sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Alhamdulillah, riu pagaha, riu pagaha alena almarhum, Pak. Iya. Makanya tabe, iya ko to mate na, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang sangat ditunggu-tunggu oleh orang yang sudah meninggal adalah rio pagaha iwenniwe alena Muhammad Ali almarhum. Nasaba magi, iwenniwe insya Allah melo yassidekkang ko keluargana, ko benena, ko keluarga besarna almarhum iwenniwe. Mapa sitosseng Ustaz, malam engka melo massidekka, insya Allah yako pura matu mattasia, pura ki millau doang, masui dosa. Iya. Engka ga dosa matu? Iya. Tabe, oh, pura maneng dibagi? Oh, ai, itu, itu, itu. Passidekkan almarhum itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja kita pandang enteng itu, Pak. Ya, ko pura tanre tu panada, panada kan? Ya? Dia tabuka-bukamu. Oh, sanggara. Oh, iya, iya. Kangappa mi itu beppa ko to mattasia, ya ko tania jalangkote panada. Ya ko tania panada cantik manis. Ya ko tania cantik manis risoles. Iya, miro beppana tu to mattasia. Tabe, aja kita pandang enteng, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ko pura matu tanre itu sanggara. Ih. Motoki massempajang tanga benni. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa maneng moki moto tanga benni? Alhamdulillah. Motoki maga? Oh. Tuttemi. Masya Allah. Wah, semua tu massempajang. Tapi, iya ko motoki matu massempajang tanga benni, Pak. Iya. Diniatkan atau tidak, massolo toi appalanna lokko ri arin almarhum. Iya. Itulah istimewanya sedekah. Makanya ya ko leleni ri pammasena tomatoatta, leleni ri pammasena to ripojitta, tabe, tassidekka. Apalagi di bulan ini, Pak, tabe, di bulan Zulhijjah ini. Iya. Hari raya kurban, Pak, tabe. Tomateta takkarobangeng. Ustaz, wedding yakkarobangeng tomatewe? De' nawedding yakkarobangeng tomatewe, Pak. Iya, wedding yakkarobangeng sapingnge wisua bebe. Tapi iya ko iniakeng yakkarobangeng, cocok. Jadi wedding, Ustaz? Bisa. Wedding yoke sanna, Ustaz? Iya, kata Imam Syafi'i bisa ditulis namanya. Kata guru-guru kita, bisa ditulis namanya. Kelompok dua, almarhum Wak Demmu. Jalan ceritanya, jadi contoh. Engka toha tau mitau iko bergabung ko kelompok dua, nasaba engka to mate makkarobang. Naniakeng mi to matena nakkarobangeng. Pura maneng ke catat setana makkarobang. Oh, lah. Opa. Pura maneng na catat, catat, makkarobang. Oh, iya, tercatat. Apalagi ko pappelo, Pak. Tapi ko pappelo, makanya tu panritata, nawajiki ni tu pappelo makkarobang. Itai, itai, iya, iya, kudammi. Makanya gurutta, iya ko pappelo, nawajiki ni tu makkaroba, tabe, itai, itai, Pak. Iya ko mappeloki sibukku hargana kappeloe paling mariawa 20 sebbu. Ya? Ya? Iya, oke lah, 10 sebbu. Iya. 40 sebbu, iya, 40 sebbu, iya, pelo Surya Lompoe 48.000. Iya ko Malboro Merahe 52 sebbu ni aku, 54.000. Oko Alfamart 57.000. Aja nah, 20 na sebbu, Pak. Ko mappeloki 20 sebbu siesso, Pak. Iyaro lagi dalam keadaan normal, depa to pusing. Ya, sibukku mitu, ko de to pusing, ya, miko pusing, Pak. Paling dua buku, tellu buku, Pak, 20 na sebbu, Pak. Makkedai gurutta, areki-reki nggare. 20 sebbu dikali 30 essona, dua kali tiga, 600.000, Pak. 6 kali 10 bulan, nai. 6 juta, Pak. Siaga karobaya ko Miftahul Falah? 2,5 mi, Pak. Makanya tabe pappelo melo dang pakawaraja nawajiki dari itu makaro. Iya. Makanya tabe, Bunda. Oi, Bu. Oi, Bu. Iya ko melo illo melli pelo lakkaita, tapudattoi makkeda iya karobaki. Matu, matu, matu ro. Iya, ko puraki makkaroba, iya, assalaloni melli pelo, udanni akkaroba toki. Maksudna, tabungi 10 sebbu ko tu. Iya. Jadi, idi ibu-ibu paringerrangi bapak. Iya, ko meloni dui, Mak, pamili pelomu. Akkaroba toko. Leng pelo, iya, akkarobangi. Ya, makkoro Pak Guru yang guru taro. Iya, supaya de' na terasa. Iya, ta 10 sebbu siesso, 300 sebbu siuleng. 3 kali 10, 3 juta pas-pas. Iya, makkoro. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cek menit, 20 menit. Iya, iya. Ya, dua lagi bisa. Jadi, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko to mate na Pak Ibu, ya. Iya ko to mate na yang ditunggu-tunggu oleh orang yang sudah meninggal itu yang pertama adalah sedekah, tasidekkangi, Pak. Ya. Yang kedua, iya natajangi alena almarhum Muhammad Ali, bukan cuma Muhammad Ali, tapi ini mana Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko leleni ri pammasena tomatoatta, leleni ri pammasena to ripojita, yang kedua yang ditunggu oleh beliau adalah doa. Tello doang, tello doang, tello doang. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya Muhammad Ali almarhum berdoa di dunia, maka di setiap itu pula masuk appalanna lokko ri almarhum. Engka anakna? Oh, mega? Alhamdulillah. Tabe selesai. Iya. Yang paling utama natajeng paddoangenna itu tomatoae adalah doa dari anaknya. Ya. Makanya tabe bunda tadi di anakta, tapassikola agama anakta de. Tapassikola agama. Iya mitu wijai, de nangka napaja millau doang itu makan. Bahkan iya pa napaja millau doang ki ko mate itu yasengnge wija. Iya. Iya ko keluargata melo tataja millau doang sampai mati aja. Iya. Silessuretta melo tataja millau doang ki sampai mati, Pak. Jangan. Iya ko silessuretta mani melo tataja millau doang ki sampai mati, tapi nallupai gitu, Pak. Iya. Aja na, Pak. Iya lagi, Pak. Iya. Terkadang ko pura ka massempajang wallupai kasi silessurekku millau doang ya mati. Iya. Tapi satu nama yang tidak pernah kita lupakan untuk kita doakan adalah orang tua. Iya. De nangka lupai, de nangka. Tomatoatta. Rabbighfirli, bahkan terkadang yang lupai millau doang yang lewe, tapi tomatoa de nangka yang lupai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tadi di anak itu passikola agama anak. Iya. Ai tatajeng keluargata millau doang sampai mati, tidak. Mereka sibuk dengan pekerjaannya. Iya. Lakkaitta melo tatajeng millau doang sampai mati. Ayo, Bu. Lakkaitta melo tatajeng millau doang sampai mati, kok mati? Tapi, apalagi ko mate malolo ki, Bunda, mate malolo ki. Ai. 1-2 bulan mati mopi tari ko kaware. 5 bulan kemudian wedding jaji macang. 1 tahun kemudian wedding jaji bot. Tapi punna melo ka makkutana, tapi jawab dengan jujur, kira-kira ko pura botting dalam doang mopi kata de'? Ini motor tu makkeda, de' na. Mereka sibuk dengan istri barunya, Pak Ibu. Makanya yang akan mendoakan kita selalu adalah adidi anakta, kita pasti sekolah kami anakta. Ustaz, iya, iya, kasi anakku, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Oh, iya, lo mi kasi manangi-nangi. Kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Oh, iya, lo mi ko tu makkala-kala aja, Ustaz. Biasa engka makkoro nana, Bunda, de'? Tabe, apa guru ki to panritata iya na tabawa rewa. Iya. Tapi Bunda, anak-anakta, appota, setiap ele takatenni ulunna. Ulunna. Bu, ulunna anakta, ulunna anakta, ulunna. Ulunna ambo'na. Anak. Setiap ele takatenni ulunna anakta. Kata Imam At-Tamimi, bacakan dua surah, Bunda. Iya deh. Yang pertama, bacakan ke surah Al-Qadar. Tapala maneng mo kapang surah Al-Qadar? Ya, ko de' tapalai, usappaka ke jolo inna anzalnahu, pada-pada mo itu, silampe-lampe mo. Tapala maneng mo kapang ko inna anzalnahu? Ko Al-Qadar de'. Iya. Bacakan ke surah Al-Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma, la tu cappana, de'. La tu cappana. Yang kedua, bacakan ke surah Al-Kautsar. Tapala maneng mo? Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Burungi sarra'na. Nappa taburung acculi atonna. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang membacakan dua surah ini istiqamah kepada anaknya setiap pagi, apapun yang dicita-citakan anak itu, insya Allah akan diijabah oleh Allah. Kemudian matinulu maringkalinga anak ada tomatoa dan akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya tayo na iya nara. Al-Qadar sibawa Al-Kautsar. Ustaz, iya ko lakkai iya batta, Ustaz, makkutana ka maki, de' to makkutana? Oh, de' to? Oh, de' to? Oh, aja. Ye? Oh, idi melo to. Ustaz, iya ko lakkai iya batta, Ustaz, pekkogi. Cukup bacakan saja. Aja na takatenni ulunna. Cukup tabacakan surah Al-Kautsar. Iya ko, tapi makanya ko mannasuki Bunda, satu, aja tagaru lo abeu. Oh, mannasuki, mabbissa barraki, satu, aja tagaru lo abeu, tagaru lo atau. Kenapa guru yang agamata? Yang kedua, bacakan ke surah Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Bacakan surah Al-Kautsar. Siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Baca di babicika. Apa kan iya? Biasa muji kapang tabaca, iya, betul. Tabaca nih. Akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Baca di baca. Engka tu biasa urane ko menre mulai. Gaji, mulai kedok. Bacakan surah Al-Kautsar. Apalagi ko milai kopi, milai kopi. Mama, kopi. Bacakangngi masiga Al-Kautsar, ya ko nasuroki makkibua kopi, yarega nasuroki makkibua teh, yarega nasuroki malangi wai. Bacakangngi siga Al-Kautsar. Insya Allah. Iya. Aja di ko yolona, Pak, gas kamais tapakenna-kennai. Kali-kali cubbu mukki. Atau ilaleng ati, jokka-jokka. Tabe, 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 te. Aja kita pandang ente. Ustaz, saya sitaunni kubaca itu, Ustaz. Tattambami bicce'na lakkaiku, Ustaz. Tambai wi siddi surah. Paggenna dua. Surah Yasin. Ustaz, pekko carana ya ko matinro ni? Mala naki wai jenne, tapallebbai sajadae. Massempajang naki ruang rakaat, massempajang sunnah, nappa tala Quran tabaca surah Yasin. Iya, ko pura tabaca surah Yasin, wasilahnya surah Yasin akan cepat dijabah doa kita. Lalu makanya tahu bunda de, iya tu surah Yasin tadi untuk to mate itu. Salah paham masiki, makanya itu surah Yasin to mate tania. Iya tu surah Yasin, iya ko masussaki, engka masalah tabacaki surah Yasin. Iya. Barakahna surah Yasin, ya Puang, berikanlah solusi terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah. Bertanya nata, bacakan surah Yasin. Ko pura ero, Rabbi habli minas sholihin. Paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbi habli minas sholihin. Bertanya nata, bacakan surah Yasin. Melo botting anakta supaya dilancarkan hari-harinya oleh Allah. Makanya tadi, malarianu ni ada majelis taklim. Ya, ko engka to melo pabbotting biasa ni tau e. De pengajian de. Surah Yasin gi, surah Rahman gi, surah Al-Mulk gi. Kenapa? Wasilahnya ayat yang kita baca dilancarkan hari-harinya oleh Allah. Jadi tadi itu Yasin tadi untuk to mate. Engka masalah tabacaki surah Yasin, bertanya nata bacakan surah Yasin, melo botting anakta bacakan surah Yasin. Engka inretta, wajar. Tidak mungkin surah Yasin melo baca na lunas. Tapi insya Allah, ya ko tabaca mui surah Yasin, semua masalah ta akan diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. De, tadi di anakta, tadi di tempat sekolah agama anakta. Nasaba iya mitu anakta wedding millau doangang sampai mati, Pak Ibu sidang jamaah itu. Iya. Ya ko pada Haji Kadir ko sungguh minasa. Iya. Iyaro Haji Kadir nappa siminggu matena bainena botting. Pak Haji Kadir, itu kasih Haji Kadir. Iyaro Haji Kadir ko sungguh minasa, Pak, nappa siminggu matena bainena botting. Ilau yokko majelis taklim. Assalamualaikum. Maka dia Haji Kadir. Dia macam tu, iya je, majelis taklim Nabi Miftahul Falah. Kata jalan cerita ni. Maka ko, Ji, lemuna nyawamu nappa siminggu matena je makkunrai lo nako botting, maka Haji Kadir mage na tidak tahu. Cida. Makanya majelis taklim, Haji, depa na marekko kasi tu Haji makkunrai lo nako botting, naseddi memang na marekko nasaba pamusiang. Beliau pawali balinna. Maka dero majelis taklim, Haji, lo uparingerangi. Desa makkadaga, uparingerangi mi. Makkeda Haji Kadir, oh, melo muparingerangi. Iya ko iya melo muparingerangi, ndo aja nana iya. Maka tosi, engka re Haji Ahmad, monri bolae we. Maka tosi Haji Ahmad, iya Haji Ahmad, depa na mate bainena botting, iya norolong pangaja. Iya, apa nasengngi siminggu ni matena Haji makkunrai to. Tuo mopi bainena, ane. Ina lo pangajaki aja nana iya. Ceritana Haji Kadir ya, Pak. Suku minasa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya, jadi toli susi lo ri amateangnge, Pak. Iya. Pitu mani manne. Toli susi lo ko ri amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, kematian itu bukan untuk ditakut, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapassedia mati. Iya. Bagaimana caranya menyiapkan kematian itu? Berbuatlah sebanyak-banyaknya amalan-amalan selama kita masih hidup di dunia. Iya. Makanya tahu, Pak Ibu, ya. Ya, ko meloki appalang loppo, Bunda, aja na tasalai bolata, engka maneng itu appalang loppo, yoppo, Bunda. Iya. Apa nangka, Ustaz? Tangkalinga, Ibu. Deh. Yo. Ya, ko meloki appalang loppo, Bunda, engka maneng itu yase bolata. Di dalam pura itu appalang loppo. Akkunrai itu makkurai makkalebiniang. Pasangan suami istri, pahala terbesarnya itu ada di dalam rumahnya. Apa nangka, Ustaz? Tangkalinga, Pak Ibu, sudah coba di belakang. Satu, apa kata baginda Rasulullah? "Iza ghasalat al-mar'atu siyaba zawjiha." Seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, mencuci. Ibu, Ibu, mencuci. Tania mallonri, mencuci. Apa lagi? "Iza ghasalat al-mar'atu siyaba zawjiha." Seorang perempuan istri yang mencuci pakaian suaminya, "Kataballahu laha alfa hasanah." Satu helai pakaian suaminya yang engkau cuci, itu 1000 kebaikan yang Allah berikan padamu. 1000 kebaikan. Siddi lo. Makanya ya ko setiap hari lakkaitta ko siddi mi pakeanna napake, tapodang mako, "Sayang, aja na siddi mi pakeanmu mupake." Bukan cuma itu, kata baginda Rasulullah, "Wa ghafara laha alfa sayyi'at." Akan digugurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosanya. 1000 dosa yang Allah gugurkan, silampa pajonna lakkaitta. Hebatna makkunrai. Bukan cuma itu, Bunda. "Wastaghfara laha kulla syai'in tala'at alaihi syamsi." Makanya Nabitta, semua benda yang disinari matahari pada hari itu berdoa kepada istri yang sedang mencuci pakaian suaminya. "Ya Allah, ampunkan dosanya, ampunkan dosanya istri yang mencuci pakaian suaminya." Masya Allah. Jadi apa, Bi? Hei. Satu. Dua, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, Bu, natongko-tongkokang anrena lakkainna, biasa moki? Opa, aja nani dikutanya, Opa. Biasa mo tongko-tongko anrena, biasa moki, biasa moki. Biasa. Biasa to, Dek. Megang ide. Oh iya, canda. Hei, itu, itu, itu. Mewakili laki-laki yang ada di tata, sunroof sendiri, Ustaz. Oi, Bu. Hei, tangkalingai. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko onrong jamanna, engka pole ko galungnge, engka pole ko daerae. Apa kata baginda Rasulullah? Iya ko nanre tu nanre tapassadiangngi lakkaitta, maka seorang istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Hei, pahala haji dan umrah, ya ko de'pa taulle lo Mekah, passadianni lakkaitta anrena. Makanna mako. Ustaz, ya ko de'gaga lakkai? Oh, de'gaga lakkainna bali bola passadiang anre. Itu, tani apa la taruntu tu besti? Abala. Itu yang kalakkainna, Dek. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Ya ko de'gaga kopi, teng, ya ko de'gaga teng, su. Apa sih? Iya ko de'gaga susu cukup wae putih, tatongko-tongkokang, biasa moki kan? Ah, iya tu. Manre ni kasi lakkainna tassidu-sidu. Lo ko minum apa tu galongnge? Masya Allah. Iya, cocok tasang itu, Bunda. Iya. Iya. Ayo. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokang ya lakkainna ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole majjama, nainung itu wae tapassadiangnge, apa kata baginda Rasulullah? Maka istri mendapatkan pahala seperti melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Okkomi bolaya parellu puta, Besti. Tapi iya tona je makkunrai makkukue. Tapi tania ko tatae de, tania ko tatae. Okkomi tu pasappe kawata. Wih, engka ni kasi lakkainna. Oh, Ma. Kenroki je, engka ki je ko mabbali bola he. Ih, nagorai pampa mi lakkainna. Onnang mo pasale na manasu tu nanre, engka tu rice cooker. Iya tu akkajua sibawa pakanrangi laleng itu lamarie. Iya ko pura ko manre biasa ko nemo, ah. Oh. Opa. Opa. Iya ko engka makkunrai ko tatai makkoro, Pak, milo tulung, aja tasalai, Pak, aja tasalai. Aja tasalai. Aja tasalai. Tambai. Garis isi. Apa nangkanya, Masya Allah. Pahalanya luar biasa, Bunda. Jadi aga pi, apa lalo pota, Bunda? Aja na to mabela. Oke. Ilaleng naki boleh. Iya, tatambai, Pak. Masya Allah. Pak Besti. Oh, tette aseran. Ya, ya sesuai dengan perjanjian, Pung. Yang penting hadir pemilu les pole ko perjanjian. Oh, iya. Iya, tellu mani manne. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu, ampai makkadaka, tette siaga kita pajamang tasia. Makkada Pung Haji tae, tette asera. Oke, itu yang saya sepakati. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya tabe tuli sisipae. Iya. Iya, ko nadapi ni dapinna yasengnge amateang, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, tidak ada yang bisa menghalanginya. Makanya, tapassadia memang ni aleta menuju kematian itu. Siapkan. Iya. Tapassadia memangi berbuat banyaklah amal-amal waktu di dunia. Mudah-mudahan, insya Allah, tudang-tudatta iwenniwe pae, okko bolana almarhum Muhammad Adi, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Siddimi cita-citata tumonro ko lino, Pak, siddimi. Agero, Ustaz? Tennapodo mana ri wettunna engka malakal maut melo cabut nyawata, kita meninggal dalam keadaan husnul. Iya melo cita-citata, makanya tabe, Pak, Ibu. Iya, tabe, iya, oleh-oleh terakhir oleh, iya. Setiap sujud terakhir ta, Pak, Ibu, tabe, Ibu, aja kinangka takka ulutta sebelum taillau ko Puang Allah Taala, tellu napagguruangi Nabitta. Paddoangeng setiap sujud terakhir ta, melo toki ga massempajang sunnah, iyarega melo toki ga massempajang parellu ga. Aja lalo nengka takka ulutta sebelum taillau ko Puang Allah Taala. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga, ya muqallibal quluba sabbit qalbi ala dinik. Ustaz, ai makunrumi tuota, Ustaz. De' naulle makkapalai, ponnomi tu memori. Ustaz, wedding dua na, wedding. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Sibawa Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Ustaz, ai malampe mopi tu. Wedding ka seddina, seddina, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja kinangka talapesangi, jangan pernah kita lupakan. Usahakan selalu dalam setiap sujud terakhir ta, Pak, tabaca lalo iye. Allahumma inni as'aluka husnul. Ustaz, de' jadi lemma pale bahasa Arabna. Wedding ka bahasa Indonesia, tapa bahasa Indonesia, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul. Tapi ilalang ati, Pak. Aja kita palletto ini, ya. Lalang ati. Iya. Ustaz, saya de' toje kupahami bahasa Indonesia. Wedding ka bahasa Ogi, tapa bahasa Ogi. Ibu, tapa mate ka kasi dalam keadaan husnul khatimah. Tapa mate ka pori lalenna decetta, Puang. Allah. Ustaz, wedding ka bahasa Tatai, tapa bahasa Tatai. Ini mani. Iya, bahasa Patinjo kita mani. Assalah sujud ni, Puang. Matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Tapa mate ka kasi lokor si deceng, Puang. Allah, tapi lalang ati, lalang ati. Aja tapalete lila. Iya. Nasaba, de'gaga bahasa Indonesia, de'gaga bahasa Ogi, de'gaga bahasa Tatai, lalenna sempajang. Apanna-panna mabbahasa Indonesia ki, bahasa Ogi ki, de' nassa sempajang, Pak, Ibu sidang jamaah. Jadi laleng ati. Allahu Akbar, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi. Tabacani laleng atita. Allahu Akbar, ilalang ati. Tekku sepak guru yang nasaba ilalang ati. Ilalang ati. Deh, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan tabe Pak Ibu pada ki mantang kamunak nasi jai, Pak. Masya Allah. Bahkan di media sosial, Pak. Iya. Engka pegawai kejaksaan, Pak, orang Sinjai tapi okko Luwu. Iya, dalam keadaan massempajang, Pak, namate. Masya Allah. Iyo, bi mantang kamunak nasi jai, maka to, okko masih kai masih Andi Patarani Makassar. Andi Patarani, Pak, engka tu masigi maloppo ulunna. Iya, sideppena rumah sakit Faisal sebelah kanan. Iya. Okko riundang makkatoba, pura makkatoba. Dia menahkan menjadi imam. Masya Allah. Di sujud terakhirnya di rakaat keduanya, de'na namenre, maroca apa Jumat. Bahkan makkedai makmungnge, angngapa nyo imang tena naik, barang mate ko taeng, bata mangkasai. Iya. Makkedai makmungnge, mage nasengi imangnge, nani namenre, de' toga namate na. Ternyata mate tongenni, Pak, Ibu sidang jamaah. Meninggal di hari Jumat, meninggal di dalam masjid, meninggal dalam keadaan suci. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, Ibu, meninggal dalam keadaan seperti itu. Amin ya rabbal. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Masya Allah. Tapi gara-gara mala de celengang massai. Tapi mate esso Juma matoro, ilalang matoro masigie. Tapi ini yang dinamakan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Massai. Mala de celengang. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Makkoniro kapang wala siparengngerang aja, makkutana maka ditambai pi atau de, yang jelas melo nampaknya. Sesuai dengan perjanjian. Iya, deh. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang ngalina silessuretta ya almarhum Muhammad Ali bin Sakkai. Mudah-mudahan insya Allah rilongan nangka dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Keluarga yang ditinggalkan, istri, anak yang ditinggalkan, diberikan kesabaran, ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Muhammad Ali bin Sakka. Al-Fatihah.